Эдуард Пекарскай оҥорбут саха тылын быһаарыылаах тылдьытын өссө ааспыт үйэ отутус сылларыгар Турция Республикатын төрүттээччи Мустафа Кемаль Аватюрка турок тылыгар тылбаастыахха диэн кэскиллээх быһаарыы ылынан турар. Маныаха Турция тыл үөрэхтээҕин омугунан башкир Абдуркадим Инандины анаан ыҥыран, 18 киһилээх бөлөх тэриллэн Пекарскай тылдьыта 12 туомунан турок тылыгар тылбаастанар. Билигин ол улахан үлэ Анкара куоракка Ататюрк мавзолейын библиотекатыгар баар 2013 сыллаахха суруналыыс Павел Пермяков уонна Атилла культурнай киин дириэктэрэ Алексей Томскай Турцияҕа тиийэн Пекарскай тылдьытын турактыы тылбааһын көрөн, копиялаан ыытарга этии киллэрэллэр. Бу этиини ылынан Эдуард Пекарскай турок омук тылынан тахсыбыт тылдьытын электроннай көрүҥүн Национальнай библиотекаҕа ыытан киэҥ ааҕааччыга билиһиннэриэхтэрэ. Сүүрбэһис үйэ саҥатыгар ити улахан империялар эстибиттэрэ, холобура Османскай империя, Нуучча империята уонна Кытай империята эстибиттэрэ. Олор эстиилэрин түмүктэригэр сүрдээх элбэх хаҥан государстволар үөскээбиттэрэ. Олор үөскүүллэригэр буоллар Турция түүр тылыгар көһөн хаалбыттара. Ол көһөллөрүгэр бу Пекарскай тылдьытыгар олоҕуран, онно олоҕуран бэйэлэрин тылларын, төрөөбүт тылларын тилиннэриннэр билигин Турция тыла баар диэн сыаналыыбыт. Ону Турция учуонайдара даҕаны билинэллэр.